Вӑрӑ вӑрлать, хӑварать, пушар ним те хӑвармасть теҫҫӗ халӑхра. Элӗк районӗнчи Тури Татмӑшра пысӑк инкек пулнӑ. Ял халӑхӗ тутлӑ ыйхӑ путнӑ вӑхӑтра Андреевсен ҫуртне ҫулӑм хыпса илнӗ. Телее шар курнисем ҫук. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Кӳршӗре хӗрлӗ автан ташланине Иван чӳречерен асӑрханӑ. Тӳрех урама чупса тухнӑ, пускилсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Хӑй вара кӳршисене инкекрен ҫӑлас тесе ҫунакан ҫурта кӗрсе кайнӑ. Кӗтӗм те ҫунать, ӑҫта каймалла, тӗтӗмпе тӳрех куҫ хӑнӑхсанах кӗрсе карӑм. Зала кӗтӗм, уже шалта не то что тӗттӗм, уже этот тӗтӗм сарӑлнӑ. Кӗтӗм те амӑшӗ чупать, кӑшт шоковый состояние темелле ун пек, кун пек. Эп тупрӑм диван ҫинче выртать Артем. Артем лайӑх пӗлет, ман ывӑлпа пӗрле вӗренет. Оксанӑна каларӑм, давай ыттисем ӑҫта выртаҫҫӗ, тупрӑмӑр. Асли пур вӗсен, Олли. Ӗҫ пухӑнтӑмӑр, Кирюша там, эп пӗлнӗ Кирюша, вот ӗҫ пухӑнтӑмӑр та, Олли залра тытӑнтӑмӑр та и тухрӑмӑр ҫав хӗлхем панченех, кучегарка панчене ҫунӑ ҫитрен тухрӑмӑр. Ял ҫыннисем вара пушар машини киличчен ҫулӑма алхасма паман. Витресемпе шыв йӑтса вут-ҫулӑмпа мӗн вӑй ҫитнӗ таран кӗрешнӗ. Иван вара Андреевсен ҫемйине хӑтарнӑ хыҫҫӑн ҫунакан ҫурта тепӗр хутчен кӗрсе кайнӑ. Иккӗмӗшӗнче вӑл документсене илсе тухнӑ. Пушарнӑйсене вӑхӑтра чӗнсе илни ҫурта тӗп тума паман. Апла пулин те ҫулӑм хӑйӗн хура ӗҫне тума ӗлкӗрнӗ. Котельнӑй юрӑхсӑра тухнӑ тата ҫурт тӑррине улӑштармалла. Шалта та юсамалли пайтах-ха. Тӗтӗм стенасене, урайне хуратнӑ. Эп тӑватӑ ача амӑш. Хам пиллӗкмӗш хырӑмпа. Пушар пирӗн ҫиччӗмӗш октябрьте пулса тухрӗ. Пире сосед илсе тухса ачасемпе. Ачасене илсе тухнӑ чухне пирӗн ҫинче нимӗн те пулман. Унта тӑхӑнмалли пач та пулман. Мӗнле ҫывӑратпӑр, как обычно, ҫавӑн пек ҫывӑрнӑ чухне илсе тухса. Ачасене Христанова Людмила Юрьевнӑна парса вӗсем патӗнче пурӑнтӑмӑр. Мӗскер ӗнтӗ. Тата мӗн каласшӑн эп. Мана ҫак ҫак пӳрте пӗр крышине ҫине лартасшӑн. Ҫав крыша ҫине лартма пире ял халӑх укҫа-тенкӗпе пулӑшрӗ. Андреевсен ҫемйинчен хӗрлӗ автан пушӑлла кайман. Халӗ ҫуртра пысӑк юсав ӗҫӗсем туса ирттермелле. Нумай ачаллӑ ҫемьен вара вӑхӑтлӑха ҫурт тара тытса пурӑнма тивет. Анчах та пӗр япала кулянтарать – сивӗ хӗл ҫывхарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.